Аӡиасқәа Мҷышьҭеи Хыԥсҭеи ирыгәҭылаку аԥсуа қыҭа Жәандәрыԥшь иамоуп ахатә ҭоурых. Иарбан аамҭазаалак Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы ирылахәын. Жәандәрыԥшьаа есқьынагь ражәа ԥхылдан, ҳаҭыр аман. Иахьа уажәраанӡа абиԥарала инеимда-ааимдо уи ахаҿра еицакра амам. Жәандәрыԥшьаа акыраамҭа иззыԥшыз ахҭыс ҟалеит. Хабиԥарак рбаҟақәа ахьгылаз иацлеит даҽа ҩбаҟа дук. Аԥсуа шәҩыуаа иалаз рбаҟа, иара убас ареволиуциатә отриад Кьараз иалаз Жәандәрыԥшьаа рбаҟа аартын. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥара адаҟьақәа рҿы иалукаартә иҟоуп Нестор Лакоба инапхгарала 1917 шықәсазы Лыхнашҭа ажәлар реизара аамышьҭахь еиҿкааз арратә гәыԥ Кьараз. Кьаразаа рхыԥхьаӡара зықьҩык иреиҳан. Дара аменьшевикцәа иреибашьуан. Иҳәатәуп ареволиуциатә отриад Кьараз ҳаԥсадгьыл ашьапақәгылареи аиҵыҵреи рҿы инанагӡаз, иалнаршаз шмаҷым. Дара рџьабаала Аԥсны аменьшевикцәа ирцәыхьчаны, Асовет Еидгыла зхы иақәиҭу ҳәынҭқаррак аҳасабала иалаларатә иҟалеит. Кьараз иалан 65-ҩык Жәандәрыԥшьаа рҵеицәа. 1995 шықәсазы абри азал аҿы иамхәауаа еизаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан анацәа, абацәа зыҷкәынцәа ҭахаз. Иҟан аибашьра аветеранцәа, иҟан 41-тәи, 45-тәи иалахәыз ҳаибашьцәа. Абарҭ зегьы игәынқьуан иахьтәаз Виктор Мхаа-иԥа Гәымба, усҟан ақыҭсовет хантәаҩыс иҟаз, ҭынч, ҭынч иажәа хациркуан. Ҳҵеицәа хьӡырҳәагақәа рыхьӡ акамшәаразы, рыхьӡ анаунагӡаразы абаҟа аргылара. Абри абаҟа аргылара азҵаара анықәгыл, усҟан аҳәынҭқарра аауцхраауагьы аамҭа ирымамызт, Жәандыԥшьаа итәаз зегьы, рызегь ҩагылан, сара исылшо ҟасҵоит, рҳәеит. Абас еиԥш аус дуӡӡа хацдыркит. Аха убри аамҭазы Ахьиба Лиосик Маадан-иԥа ԥаса изысҳәаз еиԥш, аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭқәԥаразы хьаҵрак ззымдыруаз, аԥсуа шәҟәы 130-ҩык рнапы нанырҵоз ианызҵаз, Жәандыԥшьтәи абжьаратә школ ирацәаӡаны иазааԥсахьаз, ақыҭа Жәандыԥшь иазааԥсахьаз, араион аҿы иазааԥсахьаз, абри дҩагылан абас еиԥш иҳәеит: ииашоуп, иҳалҳаршароуп хбаҟак, аха иҟоуп даҽа ҩбаҟак иҟаҳамҵар иҟамло. Иахьатәиала ҳамч ақәымхар ҟалоит, избан акәзар, аԥсуаа ашәҩык, Жәандырԥшь ақыҭа хәшьны жәахаҩык, хҩык, Георгиевски крест аԥшьбатәи аҩаӡара змоу ауаа шыҟоу, уи анаҩсан Кьаразаа 65-ҩык иҟоу абарҭ рбаҟақәа ҳара ианҳмыргыла, абарҭ иҳаргыло ҳазҿу убри аҵак дуӡӡа иуӡом, иҳәеит. Иаартын 1996 шықәсазы ҳабаҟақәа хԥа, акомиссиа хантәаҩыс дыҟан Ахьиба Лиосик Маадан-иԥа. Аусмҩаԥгатә иалахәын Гәдоуҭа араион ахадара, жәлар реизара адепутатцәа, ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, ашкол хәыҷқәа, 37-тәи ашықәсқәа раан жәлар раӷацәа ҳәа идырӡуаз ҳҵеицәа рыхшара рмоҭацәа. Абраҟа Жәандәрыԥшь иҟан Кәыкәбақәа рыҩны аштаб. Ижәдырырц сҭахуп, аштаб ахадас дыҟан Игнати Аҩардан, абарҭ Евстафи Аҩардан, Алықьса Аҩардан, Анатоли Аҩардан, абиԥ гәараҭак иҭыҵыз Ҩарданаа дуқәа, абас еиԥш ахьӡ дуӡӡа ҳзаазгаз. Иҟоуп аҩнаҭа убас еиԥш, Аԥсны Асовет мчи аагаразы аӷьараҳәа игылаз, нас ажәлар аӷацәа ҳәа ззырҳәаз Ахьиаа Ҷыҷи иԥацәа хәҩык, ԥшьҩык ажәлар аӷацәа ҳәа иҭархан, аӡәы иқәын 12 шықәса, 12 шықәса зхаганы иааз длеиуп Ваниа Ҷыҷи-иԥа Ахьиба. Аԥсуа шәҩыуаа ргәыԥ иалан 13-ҩык Жәандәрыԥшьаа рҵеицәа. Иазгәаҭатәуп аԥсуаа рышәҩык усҟантәи аамҭазы рыхәҭа ӷәӷәа шаларгалаз адунеи зегь аҟны аԥсуаа рхаҵара атәы иалацәажәартә. Уи алагьы аԥсуа жәлар зегьы наунагӡа адунеи аҭоурых аҿы рышьҭанырҵеит. 14 шықәса рзы акыр зылшоз зегьы ацхыраара рзы амҩа иқәуп. Жәындәрыԥшьаагьы убра агәҭа иалагылан. Убра иҟан 13-ҩык Жәындәрыԥшь иалҵыз ауаа. Убра иаԥсахеит Аџьар Ҟаԥшьы аорден. Еибганы иаақәаз ыҟоуп, рызегьы хынҳәит рыҩнқәа рышҟа. Абри аҩыза уаҳа адунеи ахаан иҟамларатәа, бзиала уажәы анаҩса ҳаицәажәаратәы Анцәа иҟаиҵада. Жәындәрыԥшьаа ианакәызаалак ари ҳраион аҿы амацара акәым, Аԥсны еицырдыруа ҳаҭыр ду змоу қыҭоуп. Уаҵәгьы ҳазхәаԥшуа аҿар абиԥара аҵагылацәа иахьа Жәындәрыԥшьаа рҵеицәа ҳәа абас иҟоу узқәыхәша ауаа роуп. Кәыкәба Виктор ишәҟәы ацынҵәара хада уаҳа аҭоурых ыҟамзаргьы, Жәындәрыԥшьаа ртәы адунеи зегь заҟа бызшәала еиҭаргеи, заҟа ҟалеи, уи аамышьҭахь иахьа аибашьраҿоума, даҽакоума, даҽакума, иахьабалак Жәындәрыԥшьаа абри аԥсуаа ҳзыҳәан абри иахьтәыбаҟан абас еиԥш иҟоуп ҳәа абас сагәаанагара сымоуп. Аԥсуаа знысыз рҭоурых, еиуеиԥшым аамҭақәеи ашықәсқәеи аазыртуа ахҭысқәа уҳәа ирзааҭгылан еиҿкааз аусмҩаԥгатә аҿы. Иқәгылоз ирҳәон арҭ абаҟақәа раартра ҳҭоурых аҿы иҿыцу даҟьан ишыҟалоу. Ари ақыҭа Жәындәрыԥшь аҭоурых ду змоу, ара иахьа иҳаҳаз, иаҳбаз зегьы ари ҭоурыхуп, ари ҿырԥшыгоуп, ари ааӡагоуп, ари хашҭра зқәым хьаартәагоуп, ҳара ԥыҭҩык ҳзаҳа гәыҟаҵагоуп. Нагӡара ақәзааит иахьа иҳамоу аиааира амш, иҟалааит аидгылара, аиҩызара, аилибакаара, абзиабабара. Иазгәаҭатәуп аҩбаҟак шаартыз аҳәынҭқарра ахада ицхыраарала. Уи азы арезервтә фонд аҟынтәи иазоужьын аԥара. Жәындәрыԥшь ақыҭа иаланхо зегьы рзы ари иԥшьоу ҭыԥуп, избанзар араҟа игылоу абаҟақәа символ разыруеит аҵеицәа ргәымшәара, рфырхаҵара. Убра иаҳнарбоит ҳабдуцәа, ҳабацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа иаадырԥшыз рфырхаҵарақәа. Ҳқыҭа аҭоурых зегьы убра иунарбоит, убри ҳбаҟақәа. Иахьа ҩбаҟак ихҳартыз, ари аҩыза даҽазны Аԥсны иҟамло Анцәа иҟаиҵаат. Ақыҭақәа ҭоурых змам қыҭа ыҟаӡам Аԥсны. Рызегь аҭоурых дуӡӡақәа рымоуп. Абри абаҟа ақәыргыларагьы Аԥсны аҳәынҭқарра убри апроект ҟаҵаны иҳацхрааз даараӡа иҭабуп, убри ҳапрезидент иоуп иҳацхрааз. Еиҿызкааз Хынтба Дикран, Амиџьба Игор, апроект ҭыхны изыргылаз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иара убас ари амш аҽны иӡырган апрофессор, ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәы «Иаҳхаҳмыршҭлароуп еиҭаҟамларц» захьӡу. Убыжәтәи лышәҟәы иҭыҵыз ианылеит Калдахәара, Уаҭҳара, Жәындәрыԥшь, Абгархықә. Араҟа ицәыргоуп даара иуадаҩу азҵаарақәа, избан акәзар, убраҟа ицәырҵит Игнати Аҩардан иԥшәма шаҟа шықәса дҭакыз, Евстафи иԥшәма шаҟа шықәса дҭакыз, Анатоли Аҩардан иԥшәма шаҟа шықәса дҭакыз, иара убас Ажанба Капаҷа Александр Алмахсиҭ-иԥа иԥшәма Аимхаа Буца лгәаҟра илхалгаз зегьы. Ари еиԥш иҟоу ахҭысқәа уанрылацәажәо, убас еиԥш иҟалеит ҳара ҳзыҳәа, ҳара ҳзыҳәа даҽа баҟак иҩызоу шәҟәы дуӡӡоуп абри. Ашәҟәы ахы инаркны уаԥхьа уаналагалак, иубоит қыҭа-қыҭала ҳаиԥшымзаара. Иҟоуп зынӡа зышә акыз агәараҭақәа, уаҩ дахьахымыз, иқьанҭажәхаз. Ашәҟәы иуанаҳәоит, лабҿаба убла иаахгылоит еиҭаҳәашьа змам ахҭысқәа, рҭоурых еиқәаҵәақәа. Разҟыс иҳамаз абарҭ ашықәсқәа зхазгаз ауаа, урҭ рыхшара дрыхьӡеит Екатерина Бебиа. Жәындәрыԥшь ақыҭан дцо-даауо аматериалқәа хәыц-хәыцла аидкылара даҿын. Ари аҭоурых еиҭазҳәо шәҟәуп, иара еиднакылоит 10-қыҭак, хаҭала Жәындәрыԥшь ақыҭатәы ҳҳәозар, уи иалганы идырӡит 37-ҩык ауааԥсыра ҳәа азгәалҭеит Екатерина Бебиаԥҳа. Ҳазхәыцып, қыҭа ԥшӡак, қыҭа хәыҷык, оумак идууам ақыҭа, 37-ҩык аналыргалак закәытә рыцҳароу. 11-ҩык ишьын. Убарҭ 37-ҩык рахьынтәи 24-ҩык хнымҳәӡеит. Дара убарҭ идырӡыз раӷьырак зегьы асовет мчра агацәа ракәын. Шәазхәыц, 14-ҩык, 37-ҩык рҟынтә 14-ҩык асовет мчра аагаҩцәа, Кьараз алахәылацәа, Нестор Лакоба иарӷьажәҩацәа ракәын идырӡыз. Иџьоушьаратә иҟоуп, еиҿагылароуп ҳәа ирҳәо, дара иааргаз асовет мчра дара ықәнагеит. Абри закәытә рыцҳароузеи! Зегь раасҭа Жәандәрыԥшь ақыҭа ааха зауз роуп Ҩарданаа аишьцәа. Быжьҩык Ҩарданаа алыргеит. Аиаша азыҳәан, иреиӷьӡақәаз аҵеицәа ракәын. Аҵара дугьы змаз, унеишь-уаашь ҳәа зарҳәоз Ҩарданаа быжьҩык. Урҭ рнаҩс жәанаа, иара ақыҭа ахьӡ ахьынтәаауа фҩык алыргеит. Убарҭ рнаҩс хьиаа. Хьиаа рҭоурых уи зынӡа игәыҭшьаагоуп. Ҳара ҳзаҳа абри ахәыҷра, ҳхәыҷраан иаҳхаҳгаз, ҳабацәа рыхьӡ, враги народа ҳәа изышьҭаз рыхьӡ убыржәы ажәҩанаҿ ихылоушәа иԥырԥаруа сгәы иаанагоит. Ирҳәоит, абиԥарақәа еиқәҿырҭуеит ҳәа. Иахьа убыс иагьыҟалаҵәҟьеит. Еигәныҩт арҭ ахәбаҟак, Жәандәрыԥшьаа рҵеицәа гәымшәақәа рыхьӡ наунагӡа аҭоурых иазаанзыжьуа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.